Сергей Есенин. Rastanak. Veče, crne obrve natuče. Nečiji konji pred ulazom stoje. Da nisam mladost propio juče, da se juče nismo rastali nas dvoje. Ne škripi više, trojko zadocnala. Naš život ode, bez traga rumene. Možda će sutra bolnička postelja da me upokoji za sva vremena. A možda ću sutra i ja sa svim drugi otići odavde iz seljenih grudi. Da pesmu kiše slušam u čas dugi i da živim tako ko svi zdravi ljudi. Zaboravit ću sve zle sile mraka, one što me muče dok me dotuku, oblici nežni i pojavo slatka. Pamtit ću zauvek tu nežnu ruku. Zavolim li drugu, nek bude ma koja, ali i s drugom, u sutanu blagom pričat ću o tebi, o ljubavi moja, koju sam nekad i ja zvao dragom. Pričat ću kako je usvanuće rujna teko naš život, ruža ne uvela. O, glavo moja bujna, do čega si me ti samo dovela?